У нас пропал ребенок. Каким образом потеряли мальчик? Да мы его не теряли. Он сам сбежал. Стас, Саном! Эй, не стремлю сюда! У нас хорошие условия. Просто он очень трудный ребенок. Берус Интерал, Майса. Браво, Индама. Шурдумен Камтурманам. Да если б не я, уже давно сидел бы в колонии для малолетних преступников. Адаммын? Тәте қайда? Қандай да? Қабырда дағы сөрет. Мынау менің әйелімнің портреті. Оған босануға болмайтын болды. Дүниеге бала келді, ұйғарды. Бұл босану үстінде қаза тапты. Әй, әй, амысан қазанына көрек! Әй, доғар айқайын. Домбыра таста. Не қорлайсың ба, домбыра әкел бер. Балайыны апарып тастайсың ба? Жоқ. Сені асырап алам дедім. Нонидің жетістіктері қалай? Ол дарынды, талантты жігіт. Оның бойына тәрбие мен білімді дарытқан өзіңіз ата. Менің тәрбие берген де рас я ол. Атпа! Атпаңдар! Нұржан, құртын ана! Нуни қайда? А? Нуни. Танысып қой, менің келіншегім Жайна. Айда. Көп кешікпе, қалыңдыққа баратын уақыт болып қалды. Иә, мен тез. Мен бәріңізге берем. Я сал!